Au bout du petit matin, une autre petite maison qui sent très mauvais, dans une rue très étroite. Une maison minuscule qui abrite dans ses entrailles de bois pourri des dizaines de rats et la turbulence de mes 6 frères et sœurs. Une petite maison cruelle dont l'intransigeance affole nos fins de mois et mon père fantasque grignoté d'une seule misère, je n'ai jamais su laquelle, qu'une imprévisible sorcellerie assoupit en mélancolique tendresse ou exalte en haute flamme de colère. Et ma mère, dont les jambes, pour notre faim inlassable, pédalent de jour, de nuit. Je suis même réveillée la nuit par ces jambes inlassables qui pédalent la nuit, et la morsure âpre dans la chair molle de la nuit d'une singère que ma mère pédale pour notre faim, et de jour et de nuit. Au bout du petit matin, au-delà de mon père, de ma mère, la case gerçant d'ampoules, comme un péché tourmenté de la cloque, et le toit aminci, rapiécé de morceaux de bidons de pétrole, et ça fait des marais de rouillure dans la pâte grise sordide, empuantie de la paille. Et quand le vent siffle, ces disparates font bizarre le bruit, comme un crépitement de friture d'abord, puis comme un tison que l'on plonge dans l'eau, avec la fumée des brindilles qui s'envolent. Et le lit de planche, d'où s'est levée ma race, tout entière ma race de ce lit de planche, avec ses pattes de caisse de kérosine, comme s'il avait l'éléphantiasis le lit, et sa peau de cabri, et ses feuilles de banane séchées, et ses haillons. Une nostalgie de matelas le lit de ma grand-mère.